Helo, Llio James ydw i. Dwi'n wehydd llaw ac yn dylunio tecstiliau, yn wreiddiol o Dal y Bont ger Aberystwyth, ond nawr yn byw yng Nghaerdydd ac yn gweithio o fy stiwdio yma yn Sblot. Dwi wastad wedi bod yn berson creadigol ac yn mwynhau creu gyda fy nwylo, felly es i mlaen i wneud cwrs sylfaen celf a dylunio ac yn ymlaen i Manceinion i wneud cwrs gradd tecstiliau, a dyna lle ges i fy nghyflwyno i wehyddu. Ac cwmpa mewn cared efo'r broses o greu, y ffaith bod ti'n dechrau efo darn o gydafedd ac wrth dilyn hyn a hyn o gamau bod ti'n creu darn o ddefnydd. Ac yn ffodus iawn, ers graddio, dwi wedi parhau i weithio yn y diwydiant. Ges i gyfnod o weithio yn Efrog Newydd, gyna dod nôl gweithio yn Abertawe, yng Nghaerdydd, mynd mlaen i wneud cwrs meistr yn Bath. Ac ar ôl y cwrs meistr yna, es i lan yr Alban i weithio i gwmni tecstiliau oedd yn dylunio ac yn creu tartan. Oedd hwnna'n brofiad gwych. Ac wedyn ers hynny, dwi wedi creu a sefydlu busnes fy hun, lle dwi'n creu carthenni a clustogau i'r tŷ i pobl defnyddio. Dwi eisiau creu defnydd i pobl i'w ddefnyddio. Mae ysbrydoliaeth yn dod o'n byd o'n amgylch ni. Dwi'n dueddol o dynnu llun o popeth sydd yn byd ni, bod hwnna'n ffenestri, bod hwnna yn rhyw ffont diddorol mewn ffenestri. Mae gen i ddiddordeb mawr mewn tecstiliau traddodiadol Cymreig, a beth sydd pa siapiau chi'n gallu gweld yn heina, a hefyd y lliwiau sy'n cael eu cynnwys yn y carthenni yna. Dwi yn dueddol o weithio mewn ffordd lle dwi eisiau defnyddio y tecstiliau traddodiadol, ond fi'n credu bod e'n bwysig i ni ddod yn nhw i'r byd cyfoes. Felly dwi yn edrych ar y siapiau, edrych ar y lliwiau, ac yna yn creu fath o paper designs yn rili gweld sut mae'r pa siapiau sydd yn cael eu creu yn y carthenni ac yna yn creu y syniadau yma o sut allai ddefnyddio hein wrth wehyddu. Mae'r broses gwehyddu yn gallu bod yn broses eitha hirfaeth, ond yn ogystal â'r creu, dwi'n mwynhau y dylunio, sef y broses cyn i ni cael ar y gwyddi. Felly yn ogystal â creu y syniadau yma ar bapur, dwi hefyd yn creu y yarn wraps, a jyst syniadau o liwiau yw hein, sut mae'r lliwiau yn eistedd wrth ymyl i gilydd, neu sut mae'r cynllun yn edrych. Felly, ar ôl creu yr yarn wraps, dwi wedyn yn mynd mlaen i, dyma'n ffordd o sgetio neu o beintio. Dwi'n defnyddio card neu papur lliw ac yn dod lan efo syniadau o sut allai fynd â hein ymlaen i'r gwydd. Felly ar ôl creu hein, dwi wedi penderfynu ar y lliwiau ar y dafod dwi eisiau defnyddio. Yna mae rhaid mesur yr ystaf. Felly mae hwnna'n gallu bod yn fetr o hyd neu'n 80 fetr o hyd. Yna mesur a weindio yr ystaf ymlaen i'r gwydd, ac yna mae rhaid cymryd pob edafedd ei fwydo ymlaen i'r gwydd, i glymu ymlaen, ac yna mae'n barod i dechrau gwehyddu. Felly'n amlwg mae'r broses o ddylunio a paratoi gwydd yn gallu cymryd dyddiau, dibynnu ar maint yr ystaf, ac yna mae'r broses o wehyddu dibynnu ar beth ych chi'n greu yn gallu bod yn broses eitha hirfaeth hefyd. Ond dwi yn meddwl mae pob rhan o'r broses yn bwysig, a mae pob cam yn hanfodol ar gyfer y cam nesaf. Ar gyfer y prosiect yma'r Objects of Comfort, yn amlwg gan bod fi yn creu carthenni, mae hwnna'n dod â cysur i chi, i'r tŷ. Felly nes i ddechrau'r prosiect drwy ofyn i bobl anfon lluniau o'i carthenni, ac ges i nifer o luniau o rhai gwahanol liwiau, gwahanol siapiau, a beth oedd yn eitha neis oedd pobl yn anfon i fi stori efo'r lluniau o ble o'n nhw wedi cael y garthen, neu pwy oedd wedi pasio y garthen mlaen iddyn nhw. Felly nes i ddod â'r lluniau yma at ei gilydd a canolbwyntio ar y siapiau o'n i'n gweld.
Dwi ddim yn credu bod angen i ni ail-greu y carthenni yma, felly dwi'n credu bod yn bwysig i ni i moderneiddio nhw rhyw ffordd, felly i fi o'n eisiau canolbwyntio ar ardaloedd bach, a wedyn wrth penderfynu ar y lliw, dwi wedi creu carthen ddwbl, felly mae yna ddwy heinen i'r garthen, ac edrych ar y blociau geometric sydd efo chi mewn carthenni traddodiadol Cymreig, ond yn creu carthen ychydig mwy cyfoes. A dwi yn gobeithio fydd hwn yn garthen sydd yn dod yn ogystal â pleser, ond yn dod â cynhesrwydd ac o bosib yn gallu sbardino rhyw fath o nostalgia, neu yn gallu atgoffa pobl o lle oedd efo nhw y carthenni traddodiadol, ond yn amlwg mae hwn yn garthen ar gyfer heddiw.